Объятия и воспоминания, знакомство поколений и традиционно теплая и гостеприимная обстановка. Здесь, в живописном месте, встретились выходцы и уроженцы села Шелен. Каждый год дружные и душевные компании здесь, у местного Дома культуры, проводят Köydeşler körüşüvi. За вкусной едой и напитками все делятся воспоминаниями и знакомят младшие поколения со своей историей. Men 42 senesi doğuldım. Mına evim av yerde daa turuy, живой bardıq, qave içtik. Mına keldim встреча, Allağa şükür, 82 yaşınam endi. Biz yedi bala edik, я последняя. Er yıl keleyim da, sağınayım da, evim turuy, как netmey, babamnıñ yapqan evi daa turuy da mına. Абдулла Умеров – самый пожилой уроженец села Шелен. Ему 95 лет. Несмотря на проблемы со здоровьем и слабый слух, он уже не пропускает встречи односельчан в Шелене. Bunda doğdıq, bunda östük ve soy-torunlar Uralğa tüştik, Uraldan Özbekistanğa, ondan kene qaytıp keldik Şelene. Şelen pek zengin edi. Председатель babam kadesi edi, Şeleni очень köterdiler. Pek zengin edi cenkten ögde. У каждого, кто приходит сюда, есть свои теплые воспоминания и истории из детства. A bu qayalara bütün yerini bileyik. Oturıp, tayıp oturıp tüşer edik tap aşağı. Eve de kelsek kötek aşar edik. Yırtar edik da. Bütün yerlerini dolanır edik, yaş edik. Bunda doğdum. Pek yahşı bileyim, nasıl bundan 10 daqqa vaqıt berip quvğanlarını pek yahşı bileyim. Tütün sarayına toplağan ediler hepsimizi. Ana ondan soñ maşinağa, soñ Sudaqqa alıp ketken edi. Pek yahşı bileyim. Siz qaç yaşında ediñiz sürgün etilgende? 4,5 yaş, 5 yaşında. Polen özeninde ap qadar az suv edi de, onı içine çapqalayıp gezgenini pek yahşı bileyim. Bayağı yaştayıq, но mana çoq soy-sopu balalar, torunlar keliy, olarnıñ balalarını bilmeysiñ. Ana soñ, ana o, de, a, bu menim torunım, bu menim balam. Ana işte bu qadar cemaat toplaştıq, şükür Allağa. Nemse vaqıtları bunda olduğu vaqıt rahmetli ağam a bu tepeden a bir tepeye tel çıqardılar da ortasına qoydılar татарский флаг. Nemseler kördikleri vaqıt dediler, gut, gut, это ваше право. Вот öyle şeyleri yahşı bileyim. Şeyleri körmedigim nasıl Urala, Пермская область, город Красновишерск tüştik. Ondan soñ только в 67 году приехал в наш дом. Вот этот, вот этот вот домик был, вот там мы жили. Залез на дерево, aşar edim yüzüm. Soñunda bir qart siz dedi halqnıñ ev tepesine ne çıqtıñız? Toqtañız dedim. Bu menim teregim dedim. Siz bunı saçmadıñız. Bu teregi menim dedem saçtı. Öyle laflar oldı soñ чая пригласить. Гульсум Кадырова приезжает сюда каждый год и в первую очередь идет к старой шелковице, которая растет у ее дома. Именно здесь она родилась. Gülsüm hanım, selâm aleyküm. Siz aytasız, mında doğdıñız. Aynı bu yerde, bu evde, mında bu yerde ev tura edi. Evet, mına bu sarayların yerine bizim babamın evi edi, двухэтажный. Вот. Biz burada edi. Anam Hapıshordan kelin olıp mında tüşti. Вот. Biz hepsimiz mında doğdıq, dört bala. Evde, evde doğdıñız? Men лично evde doğdım. Hep, Mına hepsi. bu evçikte, mına bu Da, yerde demek. hep, çünki men cenk vaqtı doğdım. 42 senesi, ebet evde doğdım. Mına mında bu dut teregi tura. Bu dut teregi aqlıñızda barmı? Men bunda olanda bu dut teregi durur edi. 68 senede keldik edi, anam da sağ edi. Anam gel, ketirip meni bunda kösterdi. Men burada doğdım. Dut teregi o vaqıt bar edi, ну, böyle yaş edi da, ebet. Amma endi şimdi çoq, 100 yıldan çoq. Bu dut teregine baqayım, hatırlayım, dedim, yaşar ediler bizim analarımız, babalarımız burada. Aşar ediler bu dutnı. Evet. Babam bundan cenkke ketti, öyle de qaytıp kelmedi. Без вести пропавший dep keldi. Endi Urala olanda da keldi edi ne, повестка. Каждый приезжает в Шелен за эмоциями, которые после целый год греют душу и радуют сердце. Молодые знакомятся друг с другом, а старое поколение делится историей, которую удалось сохранить и пронести через большие испытания.